Y el mago, y además de mago, era un poco careta. No está mal tener miedo. No, eso es muy importante tener miedo. Eso es. Sí. Cogió su olla mágica y dijo, voy a hacer desaparecer este color que es muy peligroso. Va a ser mágico. Ocus pocus, bla bla bla. Y el color rojo. El mago ya no sabía ni qué hacer. Se vino a la biblioteca y buscó en todos los libros. Miró en internet, llamó a todos sus amigos, a las brujas, a los gnomos, a los ogros, a las hadas. Y nada. Por más que mezclaba y mezclaba, solo aparecían esos tres colores. El rojo, el amarillo y el azul. Y pensó, porque a alguien se le ocurrió, ¿por qué no utilizo todos estos colores y los mezclo a ver qué pasa? Así que cogió un poco de rojo y un poco de amarillo. Lo mezcló y apareció el color que, como hemos visto en la mezcla del rojo con él. Muy bien, y apareció el color que, como hemos visto en la mezcla del azul con él. Y así el mago fue mezclando unos colores con otros y con otros. Y es desde entonces que las plumas son de colores. Y es desde entonces... que por ejemplo las oropéndolas son amarillas. Sí, el verberón es verde. En primer lugar, aquí, abajo de todo, tenemos a Mi. Mi es mimosa. Es misteriosa. Y de mayor va a ser ministra. Esperemos que de cultura. Y suena así. La siguiente es... Fa. Fabulosa. Fantástica. Me encanta la fabada. De mayor va a ser farmacéutica. Y suena así. La siguiente es... Sol. Solidaria. Quiere ser soltera. Y nunca va a ser soldado porque no quiere que haya ninguna guerra. Eso es. Y suena así. La siguiente es... La. La vive como una lagartija. Es laberíntica. Y de mayor va a ser labradora. Y suena así. Esto es una canción popular, tradicional, muy antigua, que es una canción de juego, de pasillo, la de las aves. Yo no me la sé. ¿No? Vale, mirad, vamos a hacer una cosa. Ella va a tocar la parte musical, yo digo cuál es la letra y ustedes la repiten. ¿De acuerdo? Vamos a ver si somos capaces. Sí, es que están durmiendo las 7. Vamos, segunda parte. Repetimos, venga, empezamos de nuevo. Todo el mundo, ¿vale? Venga, 1, 2 y 3. A mí me gustan las aves. Perdón. Que saludan con sus alas. Se posan en mi cabeza. Y me rascan con sus patas.